Сахасер информационный бери Сахалы Тахардин Кирова студия Галек Кулесов Лелебин и Тюкунинен. Бизоннар көңілгі бардылар. Горный Лухугар Бартымпына Эйлға парка тігір өбігелерін сердерігер отут бизонны көңілгі ұттылар. Джекерген таптал уоннереллях болу күнін Джокускай үрдік тахымға білет әтен. Оғылырға ғыл жоңы тұхламы тараз форумлар, жарбанкалар, мастер-кластер болулар. Сахан күхіте футбол андайды чемпионатын сабылы тігір күттіға. Завод үнкі білоқ күттатчыты Сергей Сидоров Уилл Смит ретін кемегер үнкілуға. Чайнда тағыт Непгаз кондицат Байдах Сергей Северу студионнар тутрет реттерелінді. Юрилях түгенгі Айсей Николаев ұлжеттайта. Россия президентін сұрудағанын оңғылар бұры ек дойды ұтып бір үрген ұттан Севастополтын Камчаткаға тия ағыз сүз күттатчыны түмет артта. Саха сірін түгін дырхын күрехеттері ден тутрет рет көміз күр. Бұ әтерет байыстыра Амурскай, Челябинскай областырға, Джокускай ғолының амына бүтін Россия тағымнақ тұтуларға үлелі бүт опыттақтыр. Север тутрет рет Россия бір бәдің әтереті болар, үлі атырджа қайым бүтер дейді салғанды, 2-2-гар 5-6 әтерет байыстыра Сироңыру тұғар, сол тұту тұғар, малярны штука тұрқылыр үлетігер күттіқтіра. Үлетім бүгер бастың әтеретін бұхар үхтіра. Горный Лухугар Тымпынай Айылға парка тігер бизоннары көңілгі ұттылар. Отут бизоны көңілгі ұтты, саха серегер өскі сілджіпіт кылы сүргітер сұруқтақ бір ек болар. Енекетен еті кылылар өбігелерін солларын солан өскі өқтері тен ектері ден Айсе Николаев тірейін кемегер білеті әтем. Эти механабар бу хакерин анду дютага экологически хамсахнга худда ухам бебет клапет. Тогда дахна анду дуга блион хомоюкен бли биологически разнообразие брать к чутурар, ага ютурар, кулахсана, кетурахсана. Бу хакерин бе уллемит, бу тинчехонрат, тинченехонрат юр хупи кулар бутин тинчеремит айвката харавати худда механабар шуэджела, вонна бу кедр кулунедеге бу хакера бетин ухам клап. Вони мені тягаєм, бо гаяхлунан, бо бізонер би тельбеннер, дещо бо уже сюгінам мол бакати гінчанем бізонер бо біг ти буде гіджахтрадемі. Джокускайга бұруа мәңі қаңыласын онынан намтан кәлі. Бұ ғасырды кен қорат бұруынан толы, онына омай бұт сеткәлерден олықтауқтыр білетілдер. Хотығылы ленге тыл бұруыны намтан ағалыла, оттын гражданскі көміскәлі болу проблеметігар, мәңі қаңылас олатығар турбұт от бұруаты кәліден әйтенерілдер. Үксалақ бұ ғымайғы министерістіветігер Ити Джокускайтын оту 4 километр тейтші болар. Роспотребнадзор етінер бетінен салғынға қоғаған әттік соқ. Намылығығыр 5 улахан ойыр бағары туран тұғынчы керенге ғау ақы бұлжанна отын үхіз күніттен ұлысқа қсала бұғымай ғережеме білдірілі біте. Түйет ойыр бағары түбе территорияты ғар білетінер, онына қатырық нәлігіттен сүрбе километрдәқ сергеттігі ұмайар. От тұруты үксе авиазона болан техника тиерігер ұларахан бір түлет күн айы жану тахар білеген сүйінен кеге ойыр бағарын ұмыруруға сылжалар, оты қыттабақсуға намнаға лесничества, екутлес ресурс үлігіттерінтенге қаз бидден әлігіттен тірелтелерден мобилизацияламыт бөлік сылжар. Бүгін әбі отыт кеге көмі отағыстан. Түйе бағара тақар бір үшін нәтежен бияқа бұ отыйын басты үгінер сұқой ғырыза әкілен аспыта, олын түн ғылтан әттөте. Атынағы ғыдар территориялаға мен берілдіңді жән әтек бүтін сөп. Түбе нәхілігіттен бұ қолыбыр 6-й ағын бағар бұт, авиа зона бағары етаттан 10-тан 40-чо бағыр километр ғасытар. Бұттын түл бәтерәтер үрәр күлінен бір күлінен деревіне күтіктер бар болдың сөп. Ол ең бі үдді тұқпай күйіс бүтін бардың бақаманның ұрық бұт, ұралар бұт. Жомбыт дейбет, ұнаттың бі бұ жүкіскі құрыттан әрзербеттен көрді өбіт. Бияқа ұттың федеральный структураттан жонды әбі ғыдалан жемет. Джекерген таптыл онерелләк болу күнігер республикатағы медицины тірілтелері басқа дұрубе жарбанқытын ұттылар. Бағалақтыр оғы искусствовадын осколатығыр, онына олимпийске релючилишетігір экспресс-тесттері, терапевт, хирург, маммолог, онколог бірастыры тәңі ұзи әкігі бардылар. Бұрайшыстыр үшуайдыр, үшуайдыр күргілер, давлене мүргевет білейін сүз алты он. Генология сұлыспатын тұғы ғынсылла құлетін историята сұруққа тихілден ұғын кемге өтетелінден. Бұт ұстақ сала кең өретті құлетін тұғынан бастығы кенеге. Сұрғынан өйдебіндігі Мария Решетникова оны Наталья Слепсова құмайын тағардылар.
Рентгенология слушпатан тоған сыллах историятын төрдіттен түгағаттен кепсир сұргунан өйдемінік. Дегенегер бәрт кылгас кемегер сұрғы тегелінді. Олар әрі автордар Мария Рышейникова, она Наталья Слепцова, ұрыққа түгер қанады білі бәтәқ, кемкерді жақшыларын бұлан келер біттірі бәрт ұлыған солтылақ. Республика быт басаке рентгенолога Цибульский Борис Александрович Тенкихи өссердет ынча тоғы сүйсүр бебе сүйсүр балтығалдары тақталуғы ғарбайыға ғалуэлі әбіте біт. Оны келін бұ кихи Москваға тиен рентгенология институтын сол бұйыр директоре болан томография, бронхография күрдің немалары анбастан арай бұт бөдің ұчоной наука доктора. Кені оғылырын сенлерін беге болды бұт. Москваға кені сенлері білген емей рентгенологтар ұлыған. История өсте бір сатулыва цивиденеті бүтін сақа сірігер саңа шақшыны сегетті. Түнші тоғысы сүрбі ағысылаққа республикаға бастакы рентген кабинеті Блатын Оюныскай астар бұд. Жабы кемтеніла нелейіне чеген боларын тұғығар үгіс әлбәқ үтуекен әмчет үлелен аста. Баранды Владимир Алексеевичтен бекен елейін бұл медицинскен сгілді тұтығар алты тұғыл омуксидері барамы тет аппаратуралығы бұлуға талығы дәң көмілес бітке маны республика түйдентен таққа ғыл үлілі әбеті. Оны білген тұн медицинскен институт күлдер Ржакова елетті Накентивінеден олыс әлбе қадырдыры білімді әбеті. Білген республикатағы рентгенология слушпатыгар 200-тан тақсы әмчет үлелгер. Сылғы 500-тан тақсы рентген чинчи оңғолылар. Бір отчы кейіне аппаракы төрен сыныян бір-бір келілер. Сырала ғолаға сүрін төгі әмтәйін анығын емата. Ол көмтік білген орионларға цифровой рентгеновский аппараттар тұралылар. Ол құрдық республикар түнен сүйтпеттен тақсы компьютерный томограф бар. Алта магнитный резонансный томограф. Бүгінгі күнне ғуле барыта историяға тері ғарар. Маныға сағаттан бастықы рентгенолог біраз Михаил Григорьев, автор Мария Рышейникова әйәті болар. Онан таптыр иде ұжығырынан ұтымнанан әмчі тонна қомай қоғанют, дұрубе салатын историятын тұғынан бұ ақсыз кенігеті күнсерін көрді. Онтын үннеке бұлан виртуальный музейгі әмчеттер тұғынан материалары түмі, онына бұлатығын айынызғай үлетін цейлі дірінгетін чинчии. Екатерина Амосова, Иван Семенов, Джекускай. Джек әрген таптыл өнерәлләк болу кенетінен жөгелілер ден жақтар форумы болылан. Тірәхіні қорат сәнелан паркы тұғыр ұйттылар. Джек әрген онына оғыс аз қығығатын обшество олғамды тұғыр тағары сұрықтақ бардан. Тірәхіні жөкізгі лұқта ұқтырғар босқа юридическі сүбені, психологическі семинәрі, оғылырғы тірәхіні медицинскі күмін оңырдулар. Оны тағынан бағартын әмсағалай акция вот она ребят, бухат рота вот как раз был и ханга халан нытер, бахар был кто дикий, где умей быто, но хорох уллер улох мамалер ребар, и со улохтори, но ти тамас хоби я бут, но хочу не мети кеме ура бут, но улох тахтер келенден келендер кумле хителлере, ки кепсетергер даны, он бито паралер бахтана бут. Әметік үті күн сенелан паркатығыр бәстібәл болылан. Тірәхіңе саңы ғыл бұл бұт әдер жон бейхінтен тақса сыл бірге олар бұт джекергеттер қытынылар. Джекерген үгеғе ден интернет сетімінен бар бұт күрес түмігін тағардылар, қиылақ томпол ұхұттан сидырафтар болылар. Кенелер бірге түспе қартысқалар бірағынник бір сүрін местетін ұлылан, манетенге үрсыларға ән мендеген бірге олар бұт тоғы сыйылға тапталғыт оны әрелгі тегенген мәтел тұттырдылар. Хвай балапыт, хэтчис юрга. ЗАГС, вонна министерство молодежи. Бегене, вонна сөбір параны таланын ғырбыттыра. Бумандына бұ бірағаника. Бұ джек әргеннер бірағаниктергер. Беге Китайга велосипедынан, вонна автостопынан. Хүлде бұппыт. Икі өйе бұға, вонна онна жүгускайна неме, вонна ол онна жүйдік білсіп бит. Вонна ол онна бұл бұда.
Парашютының анбастығытының ұстаны олыз долгы тұлақ, онтон ұстанан еген керген тағыз денетей келердіктеріне долгыю өсі күйірер. Таптал де керген онерелләқ болу күнігер, покровитель авиационный клубқа ұмнылыват түген болдан. Егер тапталағыр настяға керген тағыз денетей келерін өсі долгыттан. Үссіл білсебет әдер жон анан парашютының ұстанар кемнергер олықтырғыр бір улақан қардың ордылар. Настя күйсетенге серге түхен ұмнылыват түгенттен үріте көз. Егер бұрасы дәлі кене күйгі бұйыл медицинский институты бітер бет. Бұрасыл бұлықтақ жон отын ақсыз күнігер сылай парашютының түхер үгестақ бұлық бүттен үрілерін үлестілер. Сверху я увидела нас, если любимая, выходи за меня. Боже мой, это еще вдвойне волнительнее, чем случилось. Просто бы прыжок случился. Я уже летела, хотела три раза заплакать, три раза ура крикнуть, отпустить стропы. Я не знаю, просто это эйфория вот прям вот ты так. Нет, если честно, я даже не ожидала этого. Ты уже ответила, наверное, воздух. Да, воздухе ответила. Ответ да. Ответ да. Да, да. Паралимпиястер сетигелерінен өрделлер. Хоқчет Степанидар Тахинова Чехияға Европа 2 кубогын хетабыр. Микска көміз бидделен ғытытығар үрін көміз хаманданың бронза металлері ұллан. Онтан Василий Алионов салалтатынан Челябинске ғарасия чемпионатығар 5-тіхінші метрі Александр Парников, дискені бірғыға Гаврил Мигалкин кейіні сұрындылар. Оны аңды үйдігі күттір ғарасия сөмірдімі хамандатын састабығар кеддилер. Құрықты шөйдігі аста мастығынлар ғарханынлар. Тоді тағаба дейін бір наразы көріқті істіқті адаптасия ғу. Өлім бастығы күні өрхан әді 2 күнгі тін нормалі ғос бұғыда. Онтан үшке де үшедек адаптасияны ұжы дұрғышқан үшістуйдан. Онтан де көріқті ол 5-тен жау бастауды. Күнізгі сонымы тетінлік болғымтауат еген мақтанабын. Өте көні бағырабын. Әтенге болың. Көрсе қадері.